Okay, I want to comment the rest for you about the Bible today is that Jesus talk about that this Bible is come from the Matthew chapter 9, verse 38. Matthew chapter 9, verse 38. I want to read for you about today. Here is the story. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field. What is the meaning about this? Okay, here is the topic where to, I want to, okay, we are to learn from the topic is the Lord of the harvest. The Lord of the harvest. Okay, I want to start in reading about here is the Karen language little bit about this. Okay, ယကလဲၤဖးန့ၢ်သုလၢ ပှၤကညီကျိာ်တစဲးဖိဖဲမ့ၢ်နီၤ, လံာ်မးသဲအဆၢဒိၣ် 9 အဆၢဖိ 38 န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ဒ်အံၤလီၤမ့ၢ်နီၤ. မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး, ဃ့ကိးတၢ်အလီၢ်အကစၢ်, ဒ်သိးအကမၢလီၤပှၤမၤတၢ်ဖိဆူအကိးတၢ်အလီၢ်န့ၣ်တက့ၢ်. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢအခီၣ်ထံးခီၣ်ဘိန့ၣ် ပကလဲၤလၢ တဲဝဲဒၣ်ဒ်အံၤလီၤ, ကိးတၢ်အလီၢ်အကစၢ်, မ့ၢ်ဒၣ်လၢအခီၣ်ထံးခီၣ်ဘိ ကိးတၢ်အလီၢ်အကစၢ်. ဖဲအံၤဒီးပကလဲၤကွၢ်ကွၢ်လၢဘၣ်ဃးလၢကိးတၢ်အလီၢ်အကစၢ်န့ၣ် မၤသးဒ်လဲၣ်. We have to go and reading about the Lord. Okay, the Lord of the harvest. This is the topic. Here is the, I want to read it for you about the Acts chapter 13, verse 2. Acts chapter 13, verse 2. While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, "Set apart from me Barnabas and Saul for the work to which I have called them." This is meaning about the Holy Spirit chosen Barnabas and Paul. Spirituals, Holy Spirit chosen these two people. Okay, we know about the one we fasting and the one we prayer time, the Holy Spirit tell us something, right? I dreamed one day, I dreamed about in the church. A lot of people go to the church, but I see that everybody is dying. But only just I see Holy Spirit go to church, not in the body. I don't see the body. Just like this, sometimes when I dream something in the something happen, big deal. I understand about this thing. I saw something terrible, but the God showed me something. လၢဖဲဒီးပကလဲၤဖးကွၢ်လၢတၢ်မၤအသးဖဲတစဲးဖိ ဘၣ်ဃးလၢမုၢ်ကၢန့ၣ် ယဖးထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢလံာ်မၤတၢ်အဆၢ 13 အဆၢဖိ 2 န့ၣ် တဲဘၣ်ပှၤလၢမနုၤတမံၤလဲၣ်. ဒီးဖဲအမၤကစၢ်အတၢ်ဒီး ဒုၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီအဖၢမုၢ်ဒီး, သးစီဆှံန့ၣ်စံးဝဲဒၣ်, နီၤဖးန့ၢ်ယၤလၢစီၤဘၤနၤဘး ဒီးစီၤစီလူးလၢတၢ်မၤလၢယကိးက့ၤအီၤအဂီၢ်တက့ၢ်. နီၤဖးန့ၢ်ယၤပှၤခံဂၤန့ၣ်, တၢ်မၤလၢယကိးက့ၤအီၤအဂီၢ်, နီၤဖးန့ၢ်ယၤပှၤခံဂၤန့ၣ် လီၤဆီမ့ၢ်နီၤ, တဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် ဖဲပဃံဘါထုကဖၣ်တၢ် ဖဲပကတဲမး ပဒုၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီအခါန့ၣ် မ့ၢ်သးစီဆှံကတိၤတၢ်ဒီးပှၤစ့ၢ်ကီးဧါ, အဝဲန့ၣ်လီၤမ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ်သးစီဆှံကတိၤတၢ် တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ, နီၤဖးန့ၢ်ယၤ ဘၤနၤဘးဒီး စီၤစီလူး. အဝဲန့ၣ်လီၤ ပကတဲမးဖဲန့ၣ် ပကလဲၤကွၢ်လၢ I had to keep and reading about the, you know, the related Bible. Acts chapter 20, verse 28. Acts chapter 20, verse 28. Keep watch over yourself and all the flock of which the Holy Spirit has made you overseers, be shepherds of the church of God, which he bought with his own blood. အဝဲ this is own blood. Jesus brought his own blood. Okay. Hi, my friends. I'm 21. And then here the cameras. Hi, my friends. ဒီးဖဲ okay, I reading about today is that the Lord of the harvest. Okay. Hi. Hi, air friends, airplane. Hi, hey. I had to be as my friends is you. Yes. Hi, my friends. Thank you so much. We are the friends in the world. Okay, we are the friends. And the God is that we are the children of God, and just like we are the brother and sister. Okay. အဆၢဖိ လၢမၤတၢ်အဆၢဒိၣ် 20 အဆၢဖိ ပကတဲတမးလၢ 28 န့ၣ် တဲဘၣ်ပှၤဒ်လဲၣ်. မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး ကွၢ်လီၤသုသး, ဒီးသိတဖုခဲလၢာ်လၢသးစီဆှံပာ်သုလၢပှၤကွၢ်အီၤန့ၣ်, ဒ်သိးသုကအံးက့ၤကွၢ်က့ၤယွၤအတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအပှ့ၤက့ၤဝဲလၢအသွံၣ်ဒၣ်ဝဲန့ၣ်တက့ၢ်. အပှ့ၤက့ၤဝဲလၢအသွံၣ်ဒၣ်ဝဲန့ၣ်တက့ၢ်. Yes, we are, you know, my friends, we are, you know, everybody should be nice each other. We understand about that. We cannot be making trouble each other, you know, that this is the right thing, okay? This is the right thing. You cannot do like this because you are the gay, you stay like the gay. That's okay. We are not gays, is that we can stay like we are not gays. This is your choosing. This is your personality. I'm sorry about that, my friends. I'm sorry about that. Okay. Okay, bye. Thank you so much. Bye bye. All right, here ဖဲအံၤန့ၣ် ပကကွၢ်လၢ အဝဲန့ၣ် အဝဲပှ့ၤက့ၤလၢအသွံၣ်ဒၣ်ဝဲအဃိတၢ် ကစၢ်ယွၤန့ၣ် ပှ့ၤက့ၤဝဲဒၣ်အသွံၣ်မ့ၢ်နီၤ, ပှ့ၤက့ၤဝဲလၢအသွံၣ်လၢအနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲအဃိတၢ်ဒီးန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါလၢပဘၣ်အံးက့ၤကွၢ်က့ၤလီၤက့ၤပသး ဒ်သိတဖုအသိးနီၤ, ဒ်သိသုအံးက့ၤကွၢ်က့ၤနီၤ, ဒ်သိးသုကအံးက့ၤကွၢ်က့ၤ ယွၤအတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢအပှ့ၤက့ၤဝဲလၢအသွံၣ်ဒၣ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. ပဘၣ်အံးက့ၤကွၢ်က့ၤဝဲဒၣ်နီၤ, ယွၤအတၢ်အိၣ်ဖှိၣ် တဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်နီၤ, သိတဖုခဲလၢာ်လၢသးစီဆှံပာ်လၢ သုလၢပှၤကွၢ်အီၤန့ၣ်, သုလၢပှၤကွၢ်အီၤ ပတဲတမး ကစၢ်ယွၤပာ်လီၤဝဲဒၣ်ဒ်သိးဒီးပှၤကွၢ်အီၤအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲအံၤဒီးပကလဲၤကွၢ်စ့ၢ်ကီးလၢခါဆူညါတတီၤန့ၣ် I want to keep and reading about a little bit. First Corinthians chapter 12 verse 28 talk about here. Chapter 12 verse 28 talk about here, and in the church God has appointed first of all apostles, second the prophets, third teachers, then workers of miracles, also those having gift of healings, those able to help others, those with a gift of administration, and those speaking in different kind of tongue. This is a lot of things happen in the world, okay? You know that the God chooses people a lot of things. Apostles, prophets, teachers, worker of miracles, and then give healing, able to help other, okay? And then, you know, the administration and, you know, speaking in different kind of tongue. You know, that's the spirituals come in a lot of things. Okay, my friends, my brothers and sisters, You are not belong to here, okay? You can live in by yourself, okay? I'm sorry about that. Every person, I don't want to be yourself so sad, okay? ဖဲအံၤန့ၣ် ပကလဲၤဖးကွၢ်လၢ ပကတဲတမးလၢ 1 Corinthians နီၤ, 1 ကရံၣ်သူးအဆၢဒိၣ် ပကတဲတမးဖဲအံၤမးနီၤ, 1 ကရံၣ်သူးအဆၢဒိၣ် 12 အဆၢဖိ 28 န့ၣ် တဲဘၣ်ပှၤလၢမနုၤတမံၤလဲၣ်. တဲဘၣ်ပှၤလၢမနုၤတမံၤလဲၣ်. ဖဲန့ၣ်ပကလဲၤတဲဘၣ်ဒီး ယွၤ, ဒီးယွၤပာ်ပှၤလၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အပူၤန့ၣ် အခီၣ်ထံးမ့ၢ်ပှၤတၢ်မၢဖိတဖၣ်, အဒိၣ်ကတၢၢ်န့ၣ် ပှၤတၢ်မၢဖိတဖၣ်, ပှဲၤထီၣ်ခံမံၤတမံၤ ဝံဧိၤမီၢ်ဧိၤတဖၣ်, ပှဲၤထီၣ်သၢမံၤတမံၤ ပှၤသိၣ်တၢ်သီတၢ်တဖၣ်, လၢခံက့ၤန့ၣ် ပှၤမၤတၢ်လီၤလးတဖၣ်, လၢခံက့ၤန့ၣ် ပှၤမၤဘျါက့ၤတၢ်ဆူးတၢ်ဆါတဖၣ်, ပှၤမၤစၢၤတၢ်တဖၣ်, ပှၤစံၣ်ညီၣ်တၢ်တဖၣ်, ပှၤကတိၤတၢ်လၢပျ့ၤအကလုာ်ကလုာ်တဖၣ်, အဝဲန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်တဖၣ်တဖၣ်တဖၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒီဒူၣ်ညါနီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါလၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤ, ပသ့ၣ်ညါလၢပတၢ်လဲၤတၢ်က့ၤအပူၤလီၤ. ကြၢးလၢပပာ်သူၣ်ပာ်သးလၢပတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤအပူၤစ့ၢ်ကီးလီၤ. ဖဲအံၤန့ၣ် ပကလဲၤကွၢ်ကွၢ်လၢ I want to keep and then reading about the Ephesians chapter 4, verse 11 talk about here. I want to read it about a little bit. Okay. It was he who gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists. Okay, some to be evangelists. You know that a lot of things, no? ဖဲအံၤဒီးပကသ့ၣ်ညါလၢတနီၤနီၤန့ၣ် ပကတဲတမးဖဲန့ၣ်နီၤ, အ့းဖ့းစူး အဆၢဒိၣ် 4 အဆၢဖိ 11 န့ၣ် ဒီးအဝဲဒၣ်ဟ့ၣ်ပှၤတၢ်မၢဖိတနီၤ, ဒီးဝံတနီၤ, ဒီးပှၤလဲၤစံၣ်တဲၤတဲလီၤတၢ်သးခုကစီၣ်တနီၤ, ဒီးပှၤကွၢ်တၢ်တနီၤ, ဒီးသရၣ်သိၣ်လိတၢ်တနီၤ, ပၣ်ဃုာ်ဒီးသရၣ်သိၣ်လိတၢ်တနီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိသတးဒီးန့ၣ် ပဝဲဒၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒီးတဖုဘၣ်တဖု တဖုဘၣ်တဖု အဒူၣ်ဘၣ်ဒူၣ် အဒူၣ်ဘၣ်ဒူၣ် အိၣ်ဝဲအဃိသတးဒီးန့ၣ် လီၤဆီလိာ်သးဒ်န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် ပကြၢးပာ်သူၣ်ပာ်သးလၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤ လၢတနံၤဘၣ်တနံၤ တသီဘၣ်တသီစ့ၢ်ကီးလီၤ. ဖဲအံၤန့ၣ် last one is I want to read for you about the last one. No? And the Second Thessalonians, sorry, Thessalonians chapter 3, the verse 1 talk about here. Finally, brother, pray for us that the message of the Lord may spread rapidly and be honored just as it was with you. Just you should pray for us, okay? Pray for the missionary, and pray for the preaching, pray for the, you know, administration, and then you know that a lot of people, you should pray for the leader too. This is a great thing you should do in the last one. You know that this is a Paul's talk about, and then brother, pray for us because we have travel time too. Sorry about every person today. Okay, I have to be reading about with the Karen language here. လၢပှၤကညီအကျိာ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ဖဲအံၤစ့ၢ်ကီးလီၤ. ခံသ့းစၤလနံ အဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 1 န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ဒ်လဲၣ်. ကတိၤတၢ်ကတိၤလၢခံကတၢၢ်, ပုၢ်သ့ၣ်ဝဲၢ်သ့ၣ်ဧၢ, ဘါထုကဖၣ်တၢ်လၢပဂီၢ်ဒ်သိးယွၤအကလုၢ်ကထါကဃ့ၢ်, ဒီးဘၣ်တၢ်လၤကပီၤ ဒ်လၢသုကျါအသိးန့ၣ်, ပကတဲတမးနီၤ, ယွၤအကလုၢ်ကထါကဃ့ၢ်ဝဲအဂီၢ်န့ၣ် သုဘၣ်ဃ့ဘါထုကဖၣ်န့ၣ်တၢ်လၢပဂီၢ်လီၤ. ပကတဲတမးလၢလၢဟီၣ်ခိၣ်အံၤန့ၣ် တၢ်အီၣ်တၢ်သီအါမးလီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိတၢ်ဒီး သုကြၢးလၢဃ့ဘါထုကဖၣ်န့ၣ်တၢ်လၢပဂီၢ် ဒ်သိးယွၤအကလုၢ်ကထါကဃ့ၢ်ဝဲ, လၢပကတဲတမးလၢပှၤမၤ missionary ဖိ, ပကတဲတမးပှၤစံၣ်တဲၤတဲလီၤတၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့အဂီၢ်မးနီၤ, ဃ့ဘါထုကဖၣ်န့ၣ်တၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ် ဒ်သိးဒီးယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ် ပကတဲတမးလၢကလဲၤဝဲလၢဟီၣ်ခိၣ်ဒီတဖျၢၣ်အဂီၢ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ပကြၢးပာ်သူၣ်ပာ်သးလၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤ, ပကြၢးလဲၤတၢ်လၢတၢ်ကြၢးဝဲဘၣ်ဝဲအပူၤန့ၣ်လီၤ. Thank you so much, my friends, my brother and sister. Today is the happen. Some friends come inside and talk about the opinion about the, you know what, it's, I don't want to talk about like this. Okay, sorry about that. You know, I think about the God way, God may teach you and then God may show you about the right things and the wrong thing. You should know about the exactly about in your heart. Okay, don't do by your thought. Okay, think about with God thought. And then telling so good that the spiritual show you. Praise to God and then telling so, God will show the way to you. This is a great thing to you, okay? Don't think about so many happening. Don't think about people tell you bad thing. Don't think about people hate you. Think about it, loving each other, every person in the world, teaching the right thing. This is a great to all. Remember this, my friends and my brother and sister. Thank you so much. Today, I want to finish this about this. Matthew chapter 9, verse 38 talk about, "Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field." Remember this, my friends, my brother. Pray for the preachers, prays for the ministry, prays for the teacher, prays for the leader. Okay, I want to advise you like this. Thank you so much. Bye bye. See you next time. God bless you all, my friend, my brother and sister, every person in the channel, okay, in the world. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤသုလၢသုတၢ်အိၣ်မူပူၤ, လၢသုကွၢ်တၢ်ဒီးသုလဲၤတၢ်, မ်ကစၢ်ယွၤကလဲၤတၢ်ဒီးသုလၢသုတၢ်အိၣ်မူပူၤန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးလီၤ. Bye bye. See you next time.